Wala yun? Man na. I-off niyo mo? Na! Alpa! Again. Yay! Ngana tang. Ay, praise ulit na. Yan, salamat kay Ginoo. Ginoo. Amo Lord God, amo pagsaluhan Lord God. Ug salamat kay Ginoo sa dugang katuigan Ginoo nga maghatag sa mong nanay Lord God. I pray Lord God nga tagan pa nimo siya og taas pa nga kinabuhi Ginoo, kay daghan pag malipay sa iyang kinabuhi Lord God. I-bless nanay Ginoo. Pati na Ginoo ang nagprepara ni nga mga pagkaon Lord God. Panalangin ni Ginoo ang buhat sila mga kamot Ginoo, panalangin sila Lord God, kay sila blessings food Ginoo sa ubang katawan Ginoo, labi na sa mga nanay Lord God. Salamat kay sa iyang kinabuhi Ginoo, ikaw nga panalangin kaniya Ginoo. Mentally, physically Lord God, financially Lord God, sa tanang aspeto sa iyang kinabuhi Ginoo, ikaw ang magmadaog Ginoo, ang kanang dugo kay mayan Ginoo, alang lang diha kanimo. Amen. Yay! Amen. Mao na ta. Let's eat.